Karbi Anglong Tourism Department pen kepatirpi pon Destination Based Skill Development Training Program, CBSP, Ministry of Tourism, Government of India pini an kejut pamesi seke ke-endun ariso ejang atum aphan kehok alo mate certificate keron pon. Karbi Anglong Kilirsing alongri alir acham kaike kepadoverji lapen la-an sose pirthe adang along anong nam kepachethangdunji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Tourism Department in charge Ritesh Enghi keklem kedam kachepaduk pen ajok non apor Karbi Anglong pirthe adang along anong chethangdun bom tanglo. Lasonsi Karbi Anglong tourist ahin pen la-an sose kapachingthur ponji aphan pura Karbi Anglong ariso ejang atum aphan Destination Based Skill Development Training Program aseke piponlo. Bangso aseke along CBSP, Ministry of Tourism, Government of India atum pen seke piponsi pini Therepo niphai 12 arni an mesen pen pechun ponlo. Bangso aseke kipipon along amen kachethapdun ariso ejang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen Deputy Commissioner Madhumita Bhagawati atum arideng pensi kadokave bang 37 atum aphan kehok alo pipajir ponlo. Bangso along Mirjeng Ronghang, Deputy Director of Tourism, Karbi Anglong Autonomous Council, Khogen Saikia, Head of the Department, IHM, Guwahati, Sakya Sinha, HOD, Rimjim Gogoi atum chetongdunsi mesen pen bangso asai pechun pon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.